Nyob zoo xyoo tshiab na, hnub no yog tim 4 lub 12 hlis 2021. Tam sim no sawv daws nyob ntawm lub zos Nas Xam Phas ib tsoom Hmoob Hawj sawv daws tab tom tuaj txhij tuaj txhua lawm, yuav npaj lwm qaib na yom. Muaj kab mob ces tuaj ib nrab ho tshuav ib nrab thiab na. Qhov no yog ib nrab xwb yom, tshuav ib nrab ntshe tseem tshuav cov ntau na tsis tau tuaj na, rau qhov tias nyias ntshai thiab tib co ces lawv ho nyob vaj nyob tsev yom, mam li hu plig ntawm tsev xwb. Cov xav xav lwm thiab cov ho hluas sawv daws ho tsis ntshai kab mob thiab, lawv ho xav tuaj ua koob ua hmoov lawv thiaj tuaj lwm. Ces sawv daws yuav lwm ib pliag ntawm no yom, lwm ces sawv daws yuav nkag hauv lub tsev kab npwb liab liab ntawm nej pom no, yuav nkag ntawm qhov rooj tag los tshwm rau qhov rooj txuas ces nyias mam mus nyias vaj nyias tsev na. Lawv twb pawj pab thej yom. Tam sim no tseem tos seb puas muaj leej twg tuaj ntxiv los. Yog tias tos ib pliag yog tsis muaj neeg tuaj no ces sawv daws mam li lwm na. Muaj kab mob thiab xyoo no tsis pub noj peb caug ces sawv daws lwm qaib tag ces nyias ua dab ua qhua ntawm nyias vaj nyias tsev xwb na. Ces tsis muaj tshav pob pov thiab xyoo no na, tsis muaj peb caug noj muab hais no. Ces thaij li no rau nej saib xwb na.